أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تماشاوان هێژا سلام و رحمت و برکت خدا لسر و تمام به. ام ایرو جارک دیتره ji برنامه فقه جیان سر اکراما سر اکرانا رهبر تیوی ام دیسه مهوانی وانا و ام لجواتا وانا دیسه وکه هر جار و مهوانی مجی سیدام الانوره او جی حاضره ان شاء الله تعالى و برسوا پرسوا بده بزندی سرناوی و حمیه از سیدارة بجم سلام بخيرات سر چعوار هات. خير خدا الوبا خدا جوار راضي بس. باش ان شاء الله سلام سلامت. الحمد لله خدا جوار راضي بس باش. خدا جوار راضي بس خدا صحة وعافية بده وتمام مسلمان ان شاء الله. تماشواني هجوك هر جار ام ديس برنامج اخوا بمسألة غازاي ودكن بمسألة قتل عام وحشتا كل سر براي مسلمان تێکردن ئەم جارێکە دیترێ بەvê بیرئانینێ ئەم دەست بە بەرنامە خوا دکن. هەفتیا بهوری وەکە ئیرۆ هینگا و مە بەرنامە خوا خلاص کرد دەست پێکردنا پەیرە دەست پێکردنا حربا ئیرانی دەست پێکرد بوو و ئەو هەفتیەکە ئەو ژی ددۆمێ ئەم هێویت کرد خۆدا کو خدای تعالی إجا داوية ظلمة سيونيستا بيني إن شاء الله لولا حقيقة ظلمة ووحشة وحتى بآسيمانا شو يعني أم دميزين أم حميد بينين يعني هرو لسر عردك إسلامي مسلمان تينا برشقاندن مسلمان تينا قتل كرن حتى أنها فلسطين بو قدس بو غزة بو ایرو مثلا لبنان بو ایرو یمن روجا دیتره ام داوی ام دمیزینن کو ایرو فاستر هفتیه که اجا اف حرب هانه که بتمام شدت اخوا بتفلی آلیکاریا کافرا کو یک قوات لسر ایران جی اف قتل عام وحشت هانه که تی دو ماندن. ام هیوید کرش خدا ام هیوید کرش خدا کو ایجا اف وحشتي واناكي ببي وسيلة ببي سبب جبو هاتنا داوية سيونيزمي إن شاء الله تعالى وسلطنتها كافرة. أم جبروي قاسية أم دعادكن جبو براي خوي مسلمان جبو أهل إيراني جبو أهل فلسطيني جبو أهل غزة يكو بظلم وبنحقي تينا مغدور كرن. وهكذا بتمام قوة خوا بتمام قلب خوا أم نفر خوجي الكافرة دكن السيونيستا دكن وأمي وظيفة خوجي بكن. يعني نكو أمي صاد جل هناك دعاء بكن هناك نفرا بكن نخير أمي إن شاء الله أمي هر وقتي شيارتر ببن هر وقتي زحفتر أمي ميزين بكافر چقاد بنا يك قوة چقاد بنا يك وجود چقاد بدستي هبدو دقرن بآلي كاريا هاف به هر رو مسلمانكي برطرف تكن هر رو مسلمانكي دولتك إسلامي ضعيف تكن ويد ضعيف تكن ايدي ضعيف تكن ايدي ضعيف تكن وروج بروج دي ترى اف دور تيما حميا جراك اف حرب هانيك اف قتل عام هانيك اف وحشة هانيك كويرم دبينن فيناك هشي ما بين السريمة. يعني كسك جما كسك جما نينا كو امنه هدف سيونيستاب أم سني دبن أم شيعي دبن أم إيراني دبن أم أفغاني دبن أم أهل غزة دبن فرق مع فلسطيني دبن أم حمي حتى كو أم مسلمان بن أم هدف نجبو كافرة حتى كو أم مسلمان بن كافرنا يعني منع ندوستي كسك جمنا وي وقتي لازم بيتشلو أو دبن دوستي هفدو بهبر آلي كاردن جركا أم جوا حقيقتي هاني كيفين بكن وجوان وحشة وقتل عامي هانيك إجا هشي ما ودي استري ما وأم محتاج هافن أم براي هافن جركا بآلي كاريا هفدا بن جبوك أم كاربن جوا ظلمي هانيك خو محافظة بكن وإلا يك شيف بي إيدي تريد بي طاشتيج بو كافرة إجا مهيفيت كش خدا كو أف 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 مصيبتي هانيك ببن سبب رحمتي ببن سبب براتي ببن سبب حاجة كرنو محبتها مسلمانة ببن سبب كو مسلمان فين بكن كو. Lazim e biratiya hevdû bikin, lazim e bi destê hevdû bigirin ji bo ku ji van wehşetê hanêkê karibin xwe û miletê xwe xilas bikin. Em vê hêviyê dikin înşeallah. Di her musîbetekî de rehmetin hene. Di vê musîbeta hanêkê de, di va musîbetê hanêkê de jî em hêvî dikin Xwedayê Teala rehmetê kirî. Rehmetnê gelekî mezin tê de bi cî kirina Xwedayê Teala me ji wan rehmeta bide îstîfade kirin înşeallah. Sêdez wela hûn çi dibêjin ji bo vê mesela hanêkê? Tewsiyê we çi ne li xelqê me temaşevanê me? Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Minîr Muhammed Gadban dibê İsraîl çiqasa zulma wî zêde bibe pêkî ber bi ecelê xwe diçe. Yanê pêxemberê me dibê ew ê İsraîl zulma wî pirî zêde bibe umrê dinyayê rokî mîne Xwedê Teala qiyametê ranake ew ê wê royê dirêj bike Ew ê misilmanan miseletî ser Yehûdiya bike, ew ê Yehûdiya bikujin, ew ê Yehûdî li pişta dar û kevira de di Qudsê de xwe veşêrin, ew ê dar û kevir li wan stariyê nekin, ew ê bêjin ya misilmano yaxud ya Ebdallah teale xelfî Yehûdiyun feqtulhu. Were di pişta min de Yehûdiyekî heye, were wî bikuje. Îcarê mesela ana Yehûdî, mesela zilma ku vay li Xezayê kirine, 6000 însan Sebî, pîrek, sêfîl, ehlê camîya, ehlê medresa, ehlê xestexana kuştine û mesela îcarê nihêr ku bi destî wî re tê û Amerîka jî alîkarî wî dike îcar dest bi Îranê kir. Vay heftekîye li Îranê dixe wellahî tabî digo me hewa hewaya Îranê hewa Tehranê quweta wî tev destê me daye û em ê ew ku bikin Îran ew ê ji me re teslîm bibe 90 milyon însan Ew ji me re teslîm bibe. Ema elhamdulillah Xwedê Teala quwet da Îranê. Îranê berî mesela pir quweta xwe nerda nîşan dayîn. Halbikî yanişî kir mesela wexta ku li Hesen Nesrullah kuştin vê quweta xwe nîşan da van fisê xwe yê quwetlî bi ser wan da bişanda belkî lê nedixistin. Îca ana mesela hinkî fisê nû derxistiye. Pê li Îsraîl dixe, Îsraîl di xwe de di sixinaqa de heta Îran dibe ya wî li sixinaqa de hûn ê geber bibin ya hûn ê wî memleketî terk bikin herin. Mesela van fiza dişîne dibe kîlometrekî li dora xwe tev xera dike. Îcarê mesela ji Amerîka yardimê dixwaze, Amerîka jî îro miletê wî di aleyha Trump de yûriş dikirin ku mesela ji bo Îsraîliya, ji bo Yehûdiya eskerê me tu bidî kuştin em qebûl nakin. Înşallah wê Xwedê Teala wan berî hev de û bi îzna Xwedê ew ê Xwedê Teala Fîtneyê bike nabeyna wan û ê Xwedê Teala Îsraîl rezîl bike ji doh de Mesela vay fizê Îranê ku diçin nikare cewab bide heta dibê tayarê wî jî nikarin rabin û mesela di nav xwe de jî nikarin ji sixinaqa derên mesela ku derên ji bo xatirê ku sîlaha bişixulînin. Bi îzna Xwedê wê Xwedê Teala Întîqama misilmana ji Yehûdiya bistîne û Yehûdiya helaket bike, felaket bike û wan rezîl bike, riswa bike û înşallah ecelê wan nêj biye bi îzna Xwedê ew ê Xwedê Teala ecelê wan ê paşîn bîne. Amîn Seyda. Xwedê ji we razî be. Seyda pirsine me hene. Em ê pirsê xwe bikim Sada we hebe eger ku hûn jî hazir bin. Pirsekî bi vî şeklî tê kirin Seyda dibê em bêjin yekî car em ho çê deverekî Timîzîn yekî li pêşiya min rol mêş kir, xwendina wî nake ne zehf dirust e. Ê pey mesela îca min de belkî alim e, mela ye feqet ê ku li mêş dike xwendina wî wek ê wî yê dîtirê ne dirust e. Yanî yekî ku xwendina wî ne dirust li pêşiya yekî ku xwendina wî dirust li mêş bike bi îmamtî çawa ye hukmê ser? Îmamtiya wî ne dirust e. Yanî mesela di şerîetê de dibê îmamtiya ummiya Li pêşiya qari'a ne dirist e. Yekî ummî nizane Fatiha bixweyne, nizane tecwîdê, nizane Quranê herfê xwe mexrecî wî derxe, li pêşiya yekî qari nikare li mêj bike. Mesela însankî li dû yekî wisa li mêj kir, nihêrt ku di Fatiha wî de, di xwendina wî de, di qîraeta wî de nuqsanî heye, kare jê ayrılmîş be, ayrî ji xwe li mêj bike. Belê Seyda. Pirsekî dîtirê jî mesela em bêjin pîrek bi tesettura. Yanî insaneke musulman e feqet hinga ku ji mal derdikeve meqya xwe meqyaş dike. Xwe meqyaş dike û weya xwe te bêhnê xweş li xwe dixe û hênûka derdikeve. Hukmê vê çi ye sida ji bo vêna hûn çi dibêjin? Wala hukmê wê pîrek û bîna xweş li xwe de bîn here mêra here derva bîn here mêra heram e. Misk jî bê sêd hema çi Misk be jî misk mesela ku bîn here bêra mesela here ê derva ji wê derva bîn here heram e. Û mesela meqyaşkirin jî meqyaş mesela ku serçavê vekirî be xwe meqyaş bike mesela heram e. Mesela ekser ulema a mesela Îmamê Şafî dibê setra serçav wacib e. Hema bi tun îmamê dinê ulemayê şerîetê, ulemayê hedîsê dibê setra serçav ne wacib e. İlla Xweda dibê illa ma zahire mîna. Mesela gere xwe setir bike illa tiştê ku zahire ji pîrekê serçav û dest dibêjin. Heta mesela xwişka Hezretî Ayşe tê mala pêxember mesela hinkî cilê tenik lê bîye pêxember dibê Jê re dibêje Xwedê Teala mesela heram kiriye ji pîrekê re ji xeynî dest û serçav ku ji derva be. Mesela lakîn ku meqyaş kirî be serçavê xwe jî nikare derxe derva. Lakîn ku ne meqyaş kirî be mesela li gorî mezhebê dinê cumhurê kare serçavê xwe veke. Ji Stenbolê Sedem Se'da Wehebê li benda me ye temaşevanê me. Alo. Alo. Bi xêr hatin. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocama bir soru soracağım mı? Buyurun. Ee, selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Biz sizi dinliyoruz, sizi duyuyoruz. E, hocama ben yatsı namazını soracağım hocam. Yatsı namazını e, e, İmsak vaktine kadar e, kılabiliyor muyuz yoksa belli bir süresi var mı yatsı namazının? Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah sizden de razı olsun inşallah. Belê Seyda. Ev temaşevanê me û cewaba wî nake çi dibêjin ez xulam. Wextê li mêja eşe heta kengî dewam dike? Li mêja îşayê meriv ji nîvî şevê derbas neke çêtir e. Heta li mêja îşayê meriv teexîr bike her li mêj di ewelê wextê de meriv bike xêrkî zêde ye. Lakîn li mêja îşayê teexîrkirina wî ji ku nabêna îşay û şeveqê zeman dirêj e meriv li mêja îşayê teexîr bike heta nîvî şevê hê bike çêtir e. Lakîn wexta ku yekî li mêja îşayê bike hema şeveq nede kare li mêja îşayê bike. Heta şeveq nede li mêja îşayê dibe. Heta şeveq nede li mêja îşayê dibe. Baş e Seyda. Pirsekî me dîtirê jî te dî mesela li deverna adet e Seyda. Em bêjin pîrek diçine hemama. Weya mesela van wextê paşî bûye weka moda. Kafe hene, înternet kafe hene silebê çilo xort diçine înternet kafe. Ji xwe yê ku bi hev re nav hev de dirûn başqe ye. Înternet kafe pîreka çêbûne sêda. Pîrek diçine wa da xwe bi xwe dirûnihin û ez ji te re bêjim bi hev re civat girêdin û çayê vedixwin û werhasil. Ji bo vana hûn çi tewsiye dikin çûna wa Nizanim çi qedar Wala pîrek ku derê derva bê tesetur be û mesela mêr wê bibînin ne caiz e. Îcarê ku here mesela qafa pîreka be, cihê pîreka be û mesela ew jî ku ew qafa tê de çi xeber din çi ew dikin em nizanin. Lakîn di wê de jî gere mesela exlaq mesela bê mihafizekirin. Mesela pîrek dersa exlaqsiziyê nestîne. Dersa exlaq bistîne mesela çê dibe. Te de îqafa seyda cihê keyfê ye. Yani mesela wê hene wê derê rûnin û ji xwe re xeber bidin û dadî xwedî bikin we ya xwe te wê em bêjin bixwin û vexwin yani hem îsraf tê kirin hem te dî dadî xwedî li wê dê tê kirin hem de insanê xirab jî têne wê dê yani gelek cara wisa hevaltiyê xirabiyê dor de îcabet de dibe sebebê va tiştê hanêkê Yani ji ber wî qasî bi rastî pîrekeke musulman yani mêvanê xwe di bala xwe de xwe yekê. Ne wisa ez xulam. Wela pîreka musulman gere mesela hevaltiya kafira neke. Xweda Eze ve Celle dibê ve kûnû me'as sadiqîn. Win bibin digel sadiqa însanê samîmî, însanê sadiq, însanê Mesela dîndar û miteqî. Wexta însan here bi hevaltiyê bi însankî re bike û exlaqê wê xerab bike ne caiz e. Mesela gere pê re hevaltî neke. Selam sada we hebe temaşevanê xwe me hildin ji Aydînê. Alo. Aydin bixêr hatin. Merhaba ser çavan Seyda. Ser çavê we sax bin ehle we sehlen kerem kin. Müsaade kin soruya me heye ji we re. Kerem kin. Ez dibêjim kî ez dibêjim kî mesela me li mêja nîvro borand me li mêja esrê kir qezay wî ewlî qezay bikin yan ferzê bikin. Kam seyda pirs inşallah. Teşekkür ederim hoca. Serçava, serçava ehle ve sehlen. Stenbol jî li benda me ya. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hayırlı akşamlar diyorum hocalarım. Sağ olun Allah razı olsun. Buyurun. Ee, hocam benim sorum e, Şafii mezhebine göre bu e, e, sünnetleri kıldığımız zaman hani bir müekkede var bir de gayri müekkede var. Evet. Ee, bunları kılarken niyetimizde söylüyor muyuz? Yani bu işte hani diyelim yatsı namazının iki rekat e, gayri müekkede veyahut da müekkede diye mi niyet ediyoruz yoksa sünnet hani e, yoksa direktmen e, sünnete mi niyet ediyoruz? İlk Evet. sünneti veyahut da son sünnetine diye. Bir de e, sabah namazı en geç Şafii mezhebinde kaç dakika kala yani diyelim güneşe şeye kaç dakika kala kılabiliyoruz? Güneş doğmadan önce yani bir 20 dakika kala hani burada bazen gidiyoruz 20 dakika kalaya başlıyorlar. Oluyor mu bu şekilde? Soralım. Em seyda pirsin inşallah. Başa? Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Serçava Hayırlı emanetê akşamlar Xwedê dilerim. Xwedê selametiyê bide inşallah Teala. Temaşevanê me got seyda li mêja me qeza jî heye mesela mêja nîvro li min çûye wextê esrê geval mêja esrê ez ewil li esrê bikim an ez ewil qeza bikim peyra esrê bikim. Ku wext fire be ewilî nîvro bike hê esrê bike çêtir e. Lakin ku wext teng be wê esr jî bikeve tehlûkê mesela esrê bike ji xwe nîvro derbas biye hê nîvro bike çêtir e. Baş e Xwedê ji we razî be. Ev sunnetê muekked geyrê muekked. Hinga ku mirov bike, mirov leh bêje ez mesela dikim di rekat sunnetê rewatibê muekked veya xerê muekked. Ya wisa mirov vî îfadê hewce mirov bêje. Ana mesela di sunneta da, di ferza da, di limêjê de niyet di qelb de meriv tîne. Mesela niyeta xwe de di qelb de xwe de bêje ez sunnetê muekkede dikim. Sunnetê berî nîvro muekkede dikim ya sunneta jî dikim kafî ye. Mesela nebêje muekked ya xeyrê muekked. Ez sunnetê berî nîvro dikim. Mesela berî nîvro ez sah ew e ku du rekat muekked in. Mesela di qewlkî de çar rekat muekked in. Piştî nîvro du rekat muekked in, du rekat xeyrê muekked in. Îcar mesela wexta ku du rekat sunnetê berî nîvro bike, du rekata bike, du rekat nîş bike, her çare jî kare bi niyeta muekkedê bike. Yani bi lev bi zimanê xwe ne lazim e bêje dikim du rekat sunnetê muekked. Mesela du rekat sunnetê berî nîvro dikim, di qelbê xwe de bêje kafiye. Ha keza em bêjin rawatib jî karê nebêje. Yani rawatib jî kare nebêje. Rawatib mesela du rekat sunnetê berî nîvro ya piştî nîvro. Baş e seda. Li mêja sibê wextê wê paşî heta kengî mirov karê texîr bike seda? Di mêja sibê mesela esehe we eshabî dibên. Bele. Mesela me çû dû pêxember li mêj dikir em camiyê derdiketin. Pîrek jî dihatin li mêj dikir me pîreka nazne dikir. Hê tarî bû yanê. Yani me wan nazne dikir pîrek pîrekê kêne. Mezhebê İmamê Henîfî de dibê îlel esfarî. Mesela meriv mêja sibê teexîr bike heta wexta ku zerayê tavê dertên. Ev ya mesela pêxemberê me carna li mêj dikir, li mêja şeveqê teexîr dikir heta nêzî ku zerayî dertên, zerayê berê tavê derên, pêxember berê niyet danî. Niyet danî sûreta dixwen, sûretê dirêj dixwen. Heta nêzî ku tav derkeve pêxember aleyhissalatu vesselam li mêj dikir. Îca İmamê Henîfî da dibe pêxemberê me heta esfara mesela sihetkî piştî ezanê hê li mêj dikin. Ev ya newsa ye. Mesela li mêj di ewelê wextê de pêxemberê me dibe wexta ku li mêja sibê dikir bi qederê 50 ayetî mer bixweyne. Ezan dihat xwendin û bi qederê 50 ayetî mer bixweyne û pêxemberê me li mêja sebeqê dikir. Îcarê wexta ku carna sûretê dirêj dixwend, heta ku mesela esfar yanî zereyê berî tavê derdiketin. Îcar li mêja şeveqê heta ku tav dernekeve ew zereyê berî tavê jî derkevin li mêja şeveqê dibe. Baş e. Urfa benda me ye. Alo. Bursa. Urfa. Bursa. Ma bi xeletî ew kiriye Bursa. Merheba bi xêr hatin. Mehmet Said, Mehmet Said Ecer Bursa. Ser çava bi xêr hatin. Pirsekî me heye bi Seyda. Kerem kin. Kurban. Ev evî ku ew xaliqê evî kaînata ha çêkirî û we kitêbê semam jî me re şandî û pêxembera re şandî ew qanûna wê sîstema wê şerîeta wê terk kirî û beşerî qanûn sîstemê ku diçî. Ama dewlet navê dewleta îslamê ye. Ev îslam darul îslam e ana darul kufr e? Tamam ka me seyda pirs inşallah. He, yani darul harb e ana darul îslam e? Tamam. Tamam me seyda pirs inşallah. Ez telefona xwe vekim, se qepatîşim. Li me taqîb bike televizyonê de me taqîb bike seyda wê cewaba bide inşallah. Peki. Aferin. Ser çava, ser çava. Wan benda me ye. Alo. Erê, kere soru keme Seyda ra. E kerem kim xêr hatin. Merev nivêjê nava germavê de me dikare nivêj bike nivêj neke yanê nava avê de ew nivêj dirust e dirust nîne. Nava avê de. E nava germavekî de. Tamam kam pirsim. Tamam de xatirê te. Ser çava. Belê Seyda temaşevanê me dibê sîstemekî ku em bêjin xeyrê îlahî bê ew sîstem dibê Darul Harb an Darul Îslama hala gava ku degij bû bêjî hûn çi dibêjin? Ana İmamê Şafii, İmamê Henîfî bê memleket kî însan tê de her îbadetê xwe serbest bike. Li mêj bike, li mêja cim'ê bike, li mêjê dinê bike, rojî bigire, hec bike, zekat bide, bi serbestî dînê xwe bajo ew darîlîslam e. Mesela îmamê Îmam Yûsuf û Îmam Mihemed dibên mesela ku hukm ne hukmê îslamê be darîlherb e, lakîn îmamê Henîfî, îmamê Şafî pirî îmama dibên ku mesela meriv serbest li mêja xwe, taetê xwe, îbadetê xwe bike mane tune be. Ew darîlîslam e. Mesela ji ber wî hawey, mesela ana dibe hinkî însan li memleketê kufrê bin, li wê derê serbest li mêj bikin rojî bigirin û ku ew werin ji wê derê kes li wê derê nemîne dibe darîlkufr. Mesela ku li wê bin ew ê li mêja xwe bikin, rojiya xwe bikin, heca xwe bikin, zekata xwe bikin, gere li wê bin ji bo ku ew memleket darîlîslam be. Îca darîlîslam Mesela daha eqreb e ku Darül-İslam e Tirkiye. Belê ser. Temaşevanê me dibêjê mirov nav avê de dikarê li mêj bike sêde. Mesela em ji germa vê de weya nava çem de ye wextê li mêjê hatiye di wir de gerçi wê çi Ana ku karibe secde ve, rukûa ve û tesetirlî be, kare li mêj bike. Lakîn tesetirsiz be, Nikare li mêj bike. Ew av nabe tesettur sêda. Ew av mesela Ew av nabe. Ava mesela şolî be. Mesela belkî ew be ew jî çênabe yani. Baş e seyda. Pirsekî me dîtirê seyda. İnsanekî kengî ji mîrasê tê qut kirin? Mesela bavî bê min ji mîrasa xwe derxistî qut dibe an şertê wê çi seyda? İnsan nikare ji mîrasê weledê xwe qut bike îlla ku mirted bibe. Ewladkî ku mirted be ji dîn dertê pêxember dibê la yerîsul mumînu el kafîre welel kafîru el muslîme. Misliman nabe warisê kafira, kafir nabin misliman warisê Mislimana. Heta mesela di rîwayetkî de heye dibê misliman dibin warisê kafira lakîn kafir nabin warisê mislimana. Îcarê ewladkî ku bav ewladê xwe bêje min ji ewladiyeta xwe avêt min ji mîrasê qut kir nikare. Mesela ev ya ewlad ji mîrasê qut nabe heta ku misliman be. Ji mîrasê qut nabe. Ya mesela em bêjin qîza wî direvê dibê ev keça hanêkê ji min ji ewladîtiya xwe avêt. Gava bimirê. Ev keç dîsa dibe warsî. Dîsa keça wî ew dibe warsî. Kurê wî aynı şekilde. Dibe warsî. Baş e Seyda. Te dî Seyda şahidbûniyê de malumê we ye di pîrek bi zilamekî ne ne wisa ye. Belê. Ya hikmetê vê çi ye zola? Hikmetê wî Xweda Eze ve Celle dibê ji bo xatirê ku yek bi ya dinê bide bîrkirin yani bîranîn. Mesela qadin pîrek ji bo ku hemle dibe, ji bo ku doxum dike, ji bo ku bi îşê malê meşxûl e ji bîrkirina wê zêde dibe. Tabii ev ya ferdî olarak mesela umumî olarak wisa ye. Ferdî olarak dibe ku pîrekî ji sed mêrî zeka wê zêdetir be. Lakîn umumî olarak pîrek Mesela hafîza wan kêm dibe, xwe ji bîr dikin, ji bo pir bi îşê dinyayê jî meşxûl nînin bi îşê tîcaretê, loma Xwedê Teala şahidiya du pîreka bi ya mêrkî qebûl kiriye. Min wê gotibûna ez xulam dibe ku mesela em bêjin pîrek daha zêdetir bi malê ve, bi dayîka, bi zaroka ve, bi hindirû ve mijûl e gelek carê ca binde weke zilama nabê waqfê halê derve em bêjin mesela Dibê duê manê de ilmê wê kêm bê ne wisa sêda. Tabii. Û duygusal olarak jî pîrek em bêjin bo ku dayîka Xwedayê Teala wê çêtir wê manê de wê nakê zengîn kiriye. Bi va tiştê dîtirê ve weke zilama ne mijûl e gîb. Yani bi îşê dinyayê ne meşxûl e, bi ticaretê ne meşxûl e. Bi mesela îşê ku millet mesela ana îşê ku ê pîreka be Mesela şahidiya pîreka daha qebûl e. Mesela ser doximê, ser şîrdayînê. Mesela şahidiya pîreka qebûl dibe. Lakîn şahidiya tiştê ku mesela ser tîcaretê şahidiya du pîreka bi ya mêrkê çimkî pîrek pir ji wî îşî meşxûl nabe. Ev tamamen meselekeke fitrî ye. Ne wisa ser ne ku qîmet Xwedayê Teala zehftir qîmetê zilam digirê û ew yê wê. No mesela ne ew e. Mesela ji bo xatirê ku Meslehet tê de çêtir e. Baş e silah ji raz bim sada we hebe. Ji Urfayê temaşevanekî me li benda me ye. Alo. Belê temaşevanê me ket. Diyarbekir benda me ye. Alo. Selam aleyküm selam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bixêratin. Dengê we telefona we ya nakişêne dengê we qut dibe. Ava çawa Xwedê ji we razî be. Dengê televizyona xwe ku hûn bigirin inşallah wê çêtir çêbê. Wala em selam kapat kiriye. Kerem ka. Dengê te îcar ne? Erê erê kerem ka. Sera ez ser vî ew ke bêjim vî savaşa ana çêbiye Evî savaşa ana çêbiye hinkî hinkî însanê me dibên mesela İsrail baş kiriye. Ecêba ana di vî memleketê me de yüzde doksanê dokuz îl Müslüman e. û yanî van însanan çawa ecêba dibêje İsrail baş kirî kî li Filîstînê dixe veya li Îranê dixe. Xêra xwe ji Seyda re destê rabîsim raviya yan tlamîş ke xêra xwe ji me re. Baş. Baş e înşallah em Seyda re xeber dika Seyda çi bêjê. Xwedê ji we razî be. Baş e emanetê Xweda bi xêr û bi silamet bin ser çavê min. Hûn çi dibên Seyda? Yekî ku em bêjin kafir û misilman lev xin. Sebeb her çi dibê bila bibê. Mirov bêjî bê wela kavî kafirî baş kiriye ku misilmana dikujî eger Wala ew jî ew jî pê dibe kafir. Binê Xweda dibê ji Yehûdiya re dibê wele tecîdenne eşedde nasî edaweten lillezîne amenû el yehûde. Ya Muhammed tê mewcûd bibî ku en êk şîddetlî neyartiya ehlê îmanê bike Yehûdiyan e. Yehûdî mesela 6000 sebî pîrek û ehlê camiya, ehlê medresa, ehlê xestexana kuştiye û ana jî hê jî dikuje. Û mesela ê ku meyla wî bi serî Îsraîl va be, Îsraîl baş dike û Îran mesela va ji kingê de ye Îranê dixwaze li Îranê mana dike, Îranê mesela dixwaze ku herb çênebe, şerî mihafize dike û îla çû mana kir li Îranê xist. Ê mesela Îranê mesela ê ku alîkariya Îsraîl ke Îsraîl baş dike ew kafir e, ew mesela yardimiyê bi kufrê re dike ew pê kafir e û ne misilman e. Yani yekî vêga ku mesela em bêjin gunehekî bikê, te dî bi guneh mirov kafir nabe ne wisa sêda. Erê. Feqet yekî ku wî gunehî bêxêr e, ji guneh re bêxêr e hukmê Xweda Bêxêr e pê kafir Pê kafir dibe. dibe, Mesela. Ew guneh jî ji kafira bê çê bibe. Ji kafira sadir be ji Yehûdiya Yehûdî mesela Yehûdî Xweda Eze ve Celle di heqê Yehûdiya de di Quranî Kerîm de pir sûreta de behsa Yehûdiya kiriye. Xweda dibe wele tecîdenne eşedde nasi adawente lillezîne amenû el Yehûde. Tê mewcûr bî ku en şîddetlî neyartiya ehlê îmanê dikin Yehûdî ne. Pêxemberê me dibe la yexlû Yehûdiyîn bî mislimîn îlla heme bî qetlihî. Yehûdîkî bi mislimankî re cîkî xalî de namîne îlla Yehûdî qetla niyeta qetla misliman dike. Ku wî bikuje. Îja Yehûdî kîndar in. Ji misilmana kîndar in. Binê re ana sebiya dikujin di ti dînî de, di ti düşünceyî de ku sebî bên kuştin tune, ê wan dibê van sebiya jî ew ê bibin xort, ew ê li qarşî me herb bikin, qetla wan jî helal e. Mesela Yehûdî Xweda, pêxemberê Xweda dibê, Yehûdî di axirê zeman de ew ê bibin tabi'ê Deccal, ew ê tabi'ê Deccal bin, ew ê misilman jî bin tabi'ê Hezretî Îsa, ew ê Yehûdiya û û tabi'ê Deccal bikujin. Yehûdî son herba Misilman û û Yehûdiya mesela son herba Îslamê û Yehûdiya ye. Mesela Yehûdî bi Misilman re herb dikin û mesela heta pêxemberê me dibê mesela Quran Kerîm de dibê dibê ve îz teezzene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ila yevmil qiyameti men yesumuhum su'el azab ve îz teezzene wexta ku Rebbê te î'lan kiriye pêxemberê Xuda re xîtab dike wextê ku Rebbê te î'lan kiriye leyeb'asenne aleyhim Ez ê bişînim ser Yehûdiyan men yesûmûhum sû'el ezabe. Hinkî ku ew ê wan bidin tatirmîşkirin, bidin zewqkirin bi wan en ezabê sû îla yewmîl qiyametî. Heta roja qiyametê tefsîrê Quranê di ser vê ayetê xeber din dibê ev ummeta Muhammed e. Ummeta Muhammed heta roja qiyametê dewam dike. Ummeta Muhammed ew ê li ser Misaletî ser Yehûdiya bibe heta roja qiyametê wan bide ezabê û Xwedê Teala medhê wan dike. Îja ê ku dibên Yehûdî qenc dike, baş dike, ew jî Yehûdî ne. Pêxemberê me dibê, El mer'u me'a men ehebbe. Kî ji kê hez bike, ew ê pê re heşr dibe. Heta ji pêxember dipirsin dibê ya Resûlallah hinkî însan hene qenc in, ji xeraba hez dikin. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Şexs ji kê hez bike wî digel wî be. Welew qencî be, îbadetî wî hebe, ji xeraba hez bike bi xeraba re heşr be. Ê dibin ya Resûlallah mesela hinkî însan hene xerab in ji qenca hez dikin. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Mer şexs digel kesê ku jê hez bike. Mesela ji mislimana hez bike mislimana re heşr bibe. Belê Seyda. Temaşevanekî me heye em hêl dine ji Xulam Se'da Wehabê Stenbolê ye. Alo. Alo, selam aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Beştam bêimanê te. Kerem ke. Pirseka min heye ez ê pirsim min Weysel Qeran re gotim min got ez ê herim qurbana xwe ser Weysel Qeran şer jê kim. Îja em negihîştimê yanî beriya îda heciya min got ez ê herim ez negihîştimê. Ya piştê îda heciya min got ez ê herim min got ka çêr ve çêna piştê îda heciya yanî berê îda heciya min got ez ê herim rê ber min ket ez negihîştimê herim. Piştê îda heciya min got ez ê herim serê qurbanekî şer jê kim yanî tiştê yanî tiştek nabe min înşellah Xwedê Teala qebûl ke yanî. Yanî tu dixwazî pey re dîsa here yanî tu bê ma pey re ez derim çê dibe yan çê nabe tu wê dipirsê. Erê. Tamam kam seyda pirsin. Beriya îda hecî yanî min got ez ê herim ez negihîştime yanî min niyet kiribû. Em seyda pirsin bila seyda cewaba we bidê baş e? E tamam. Manetê Xuda bi xêr û selamet bin serçava ehlen û sehlen. Îca tiştê xerîb seyda ez xulam te dî mesela îro li ser wê erdî li kudrê hebê zulmekî qetlîamekî fitnekekî hebê destê siyonîsta di nav te ya. Vanê ku mesela vêga her çi qeder tabî em nizanin kî gotiye em e gelek cara di memleketê xwe de hînga em dibînin kî vê xeberdanê dibêjê ev ê ku dibê zulm li me tê kirin keenne weke ku mezlûm in weke hineke dîtirê zulm li wan akê kiriye ji vêna şikayetê dikin Gilhê xwe dikin û ji aliyê dîtirê ve jî yani normal de gereke evana ke li ku derê zulmek hebana li qarşî zalime ba. Qarşî zulmê bin. Îcarê alîkariya zulmê bikin ava bin. Tiştekê xerîb e ne wisa sêde nexweşiyeke Xwedê muhafaza bike ya Rabbî. Yani çawa mesela îro ji Îranê re çima îro li Îranê tê wekî kirin? Du sebebê hene. Yek jê dibe çima tu li ser Gazeyê dikî? Herba Îran behs dikin. Tu çima alîkariya Gazeyê dikî? Çünkü ev quwetê ku tên ji Gazayê re ji te tên. Ji Yemenê jî werê, ji Lubnanê jî werê, ew wa alîkariyê dê wa ew jî tin. Yek jê sûcekî wî qebehetekî wa ev e. Ya di du wa jî dibê di destê te de nukleer sîleh heye. Trump derdikeve dibe qet'an em izin nadin ku Îran bibe xwediyê vê sîlehê hanêkê. Ama ê Amerîka heye. Ama ê İsrail heye. Gelek dewletê Ewropa ê wana kê heye. Fakat bi gerekê te tune bê. Yani ê ma gereka hebê ê ma em heqlî ne ku li ber ê te hebê gereka Müslümana tune bin. Yani evana ki te dî heq yek Yani haksizîkî zulmkî mezin e. Mesela ê İsrail çima heye çima ê İranê tune Eger ku suc bê İran 9 milyon e û İsrail 7-8 milyon e. Çima Îsraîl li her terefî dixe û zulmê dike û sebiya dikuje û pîreka dikuje û ehlê camiye û ehlê medrese û ehlê xestexane dikuje û dîsa alî wî dikîn. Binêre Xwedê Teala Xiristiyan û Yehûdiya îxtilafa nabêna Xiristiyan û Yehûdiya ji nabêna Misilman û Yehûdiya û Xiristiyana bêtir e. Xiristiyan dibên Hezretî Îsa îlahê me ye ya kurê îlah e. Ya Xweda ketiye bedena wî û mesela dibên Yehûdiya Hezretî Îsa kuştiye xaçê wî xaçê bêxîretê dikin stiyê xwe. Û Yehûdî jî dibên Hezretî Îsa xeyrê meşrû hatiye dinyayê. Bê bav hatiye dinyayê mesela dibê ewladê haşa zina ye û mesela ew jî dibêjin me Îsa kuştiye û binê ana Xristiyan alema Xristiyana Amerîka goya Xristiyan e biye Yehûdîleşmîş biye lakîn Xristiyan e goya İngiltere Xristiyan e Fransa Xristiyan e Yehû Almanya Xristiyan e binê re ana tev alî İsraîl dikin ku İsraîl Xezayê dixe miletê Xezayê miletkî bê sîlah bê top bê taxm bê teyare di binî erdê de yaşamîş dibin tev alî Xezayê dikin, alî İsraîl dikin ku li Xezayê xe. Ana li İranê dixe, li İranê dixe ji vana tanqê xwe yê mesela tayarê xwe yê ku li hewa ikmala benzîna tayara bikin ji İsraîl re şiyandine, ji yardimiya İsraîl dikin. Îcarê Xwedê Teala ew ê rokî wan rezîl bike ka kingê mesela Xiristiyan ewqa îxtilaf nabêna Xiristiyan û Yehûdiya de heye, mesela Alî Yehûdiya dikin çimkî ku li eleya Îslamê de ye, eleya Misilmanan de ye. Halbukî we ji Misilmanan zerarkî nedîtiye. Hûn çima ewqa vê neyartiyê bi Îslamê re dikin? Xwedayê Teala dibêje sida ayeta Quranê dibê yanî neyartiya we ji qewmekî re bila we ji edaletê dûr ayrılmış neke, we ji edaletê dûr neke. Vêga yani em bêjin dibê ku hûn sebebê mezhebî hûn hej Îranê nekin. Dibê ku hûn sebeb em bêjin irqî dev ji hejê nekin. Dibê ku hûn sebeb gunehekî dîtirê ku li deverekî kiribê hûn hejê nekin. Evana evana dibê ku ev çê dibin. Lê belê ne mana ku ji bo wî qasî em ê rabin bi qelbê xwe, bi zimanê xwe alîkariya kafirekî ku li zulmê li her derê dinyayê dikî. Ji alîkê dîtir ve tê behsa mezlûmtiya bike, tê behsa ji te re bêjim zulmê bike, tê nizanî çi bi ji wî aliyê dîtirê ve jî tê va tiştê hanêkê bêxê sebeb ê hal bikî ne wisa yanî gerek em Binê bi tûn dinya şahid e ku Îsraîl hicûmî Îranê kiriye. Îranê mesela xwe paş da da jî nexweş çêve jî mesela ew nedikir. İsraîl hicûmî Îranê kir li Îranê xist û mesela çend heb qumitanê wan û mesela mervê wan jî ê pê da kuştin û mesela digel wî hawayî jî ev ya li gorî bitûn dinyayê heqsiziyê. Heqsizî kiriye mesela Genel Qurmay Başkanê Îranê şehîd kir. Mesela dîsa jî Xristiyan alemî alîkariya Yehûdiya dikin. Mesela milletun wahide. Kufr û milletun wahidetin. Mesela wijdan bi wan re nemaye. Müsaade ve ez gulam afwan Diyarbakir benda me ye. Alo. Alo Diyarbakir. Diyarbakir eger hûn dengê me bikin televîzyona xwe bigirim xêra xwe. Sankî dengê me naçêwa. Weke ku dengê me naçêwa. Seyda temaşevanekî me got Min gotibû ez ê qurbana xwe ji bo Îda Qurbanê ez ê li Weysel Qeranî serjêkim lê belê firset çênebû ku ez li wê derê serjê bikim. Yani vêga pey ra ez herim qurbanê kiloyê de ser jê bikim ma çêdibe çi nabe. Ana qurban ew e ku di îda qurbanê de bê serjêkirin. Lakî di urfa me de yekî ema heywankî bide dibê qurban. Ê mesela li Weysilqiraniyê ez ê şerjê bikim ne lazim e. Mesela cî mekan ez ê li filan derê şerjê bikim ya filan ro ez ê şerjê bikim. Ro û mekan ne lazim e bîne cî. Mesela li ber derê xwe jî şerjê bike û Dibe ku yanê wexta ku li Weysilqiranî ser jê bike çê dibe. Mesela ne lazim e bibe Weysilqiranî ser jê bike û mesela li ber derê xwe jî ser jê bike goştê wî bela bike çê dibe. Belê. Manîsa li benda me ye. Alo. Alo Manîsa dengê televîzyonê bigirin xêra xwe. Alo. Hayırlı akşamlar hocam. Aleykümselam. Um xêr hatin. Hoca ser razı hoca soruya me ez bixya. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Kur'an em dixwînin Kur'an manoyê em nizanin. Acaba çiqas çiqa yani şey hoca soran hoca nabêje şera. Tamam kam seda pirsin inşallah. Tamam. Emanetê xwe ra. Serçava bi xêr û selamet. Hûn çi dibêjin ez xulam ji bo vê yekî Quranê bixwîne û mana wê nizan bi fêm jî nekê. İmamê Ehmed İmamê Ehmed dibê min 40 cara Xweda di xew da diye. Min di xew da Xweda dî îca paşiyê dibê min wela min 40 cara Xweda di xew da dî min nepirsî tu pir kîja îbadetê hîs dikî. Ku ez îca Xweda di xew da bibînim ez ê pirsim bê ya Rebî tu ji kîja îbadetî pir hîs bikî. Îca tewafiq dibe mesela dîsa Xweda di xew da dibîne. Dibê ya Rebî tu ji îbadeta re pir ji çi îbadetî hîs dikî? Dibê piştî îbadetê ferz de ez xwendina Quranê hîs dikim. Îca Îmamê Ehmed dibê pir hene mesela Quranê dixweyîn mana wî nizan dîsa tu ji wan hîs dikî Xweda dibê ez ji wan hîs dikim. Yanî mesela yekî Quranê bixweyîne tekellim bi Xweda re dike. Bi Xweda re mesela wexta ku yanî huzûr xeber dide. Mesela bi Xweda re tekellim dike û di huzûra Xweda de dibe û bi kelamê Xweda dixweyîne Xwedê Teala jê hîs dike. û mesela jê bila bixwîne yani wext mesela mana wî nizan be jî bira bila bixwîne xêra wî ji Qersê benda me seyda alo Qersê ket em tam dibê alo û ew jî dikevin hikmetê wê nakê Seyda insanekî ku bavê wî wefat dike emekliya emeklî maaşê wan nake pey bava da tedî mesela çê ser navê zarwa çê ser navê pîrekê eger ku hebin yani ez vê dixwazim pirsim emeklî maaş ew jî dibê mîras. Emeklî maaş ê mêrke ew jî mîras e. Mesela malê maaşê mêrik Ji bo ku xebitiye di dewletê de, dewlet jî hinkî dike serê û mesela meaşê wî dide, ew jî mîras e. Heqê warisa teve îca dewlet ana dide pîreka wî ya dide qîza wî yê bêkar û mesela lakîn heqê warisa teve. Ê peki mesela sê de em bêjin tedî dewlet weke hev didî. Misal mîras li gorî şerîatê felizeker mislu hezil unseyeyn. Ê ama hinga ku dewlet dê weke hevdû didê. Misal ji wê meaşî çend sê nefsê malê hene têxê sê pay. Weke hevdû ew kî dikê. Wê gereke çilo bikin? Ev keç dîsa gereke hinekî bidine birayê xwe. Gere gere mesela li gorî şerîatê Xweda dibê lîzekerê mislu hezil unseyeynî. Para mêra du qatî ya pîreka ye. Pîrek hikmetê wî jî Mesela ji memleketê me ji xwe nadim pîreka pirî wî. Mesela pîrek mêr mesela ez xulam telefonê me dikevin ez di telefonê xwe hêl dim û em ê pirsa xwe ew kînega ez ez uzrê xwe ji te dixwazim. Şanlı Urfa benda me ya. Alo. Urfa kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Denge televizyona xwe bigirin xêra xwe. Çawanım baş mı Seyda? Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji we razî be hûn baş bin. Destê we re Mustafayê we razî. Kerem kin Xwedê ji we razî. Dengê televizyona xwe bigirin, dengê zaroka tê, dengê televizyonê tê, kerem kin. Dengê zar Seyda. E kerem kin Xwedê emrek salih bidê we. Seyda bila mer dua bike. Tamam. Tamam Seyda re inşallah. Emanetê Xwedê xerçe. Emanetê Xweda, Xwedayê Teala we muhafaza bike, zarokê we salih bike inşallah. Batman benda me ye. Alo. Aleyküm selam. Hocam Türkçe söylesek olur mu? E, soruyu sorsak olur mu? Min fêm nekir. E, Türkçe söylesek olur mu? Türkçe E, buyurun, buyurun, buyurun. Evet. Hocam şimdi kredi kartı kullanımında, alışveriş yapımında e, şimdi sen paranla şey yaptığında fiyat buysa kredi kartı burada %2 falan kesiyor. Onun fıkıh boyutu nedir? %2 kesiliyor. %2, %3 artık hani o oran neyse abi bilmiyorum. Hı hı. Ee, hani mesela kredi kartı vurduğunda diyor ki bu kadar kesintisi oluyor. Tamam bir şey daha soralım inşallah. Sen Türkçe Teşekkür anlıyorsun değil ediyoruz, mi? Allah razı olsun. Türkçe anlıyorsun cevabını Türkçe. Kürtçe anlıyorum, sıkıntı yok. Tamam. Tamam tamam Allah'a emanet selametle. Allah razı olsun. Belê Seyda Mesela yek bimire kurkî wî û qîskî wî mîne. Mesela 30,000 perî wî heye. 20,000 ji kurê re dimîne, 10,000 ji qîzê re mîne. Em bêjin her du jî bekar bin. Mesela kur diçe ji xwe qîskî dixwaze 10,000 mehrlmîsta wê dide û 10,000 jî li daweta wê mesref dike, ew perî wî qediyan. Ema qîz diçe dizewice, nefeqê wê tev ji kîs aydê mêrê wê ye. Mesrefa wê aydê mêrê wê ye. Her mesrefa wê, her îşê wê aydê mêrê wê ye, dey hezarê wê di destê wê de dimîne. Îcarê ku Xwedê Teala mesela bikira nêvî nîvî viya nêvî viya heqsizî çêdibû. Heta memleketê me ji ber wî haweyî mesela ji xwe nadin pîreka. Mesela dibên tê malê me vê bidî xelqê. Halbikî mesela Pîrek ku bi kêfa xwe nestîne kare nestîne lakîn bistîne heqê wê Xwedê Teala jê re kiriye heq. Belê. Serçava. Seyda telefonê me li benda me ne Batmanê. Alo. Alo. Kerem kin, xêratin. Beşterazî be Seyda pîrek nava hundiro de poreyê vekirî be melek dikevin hundiro. Kam pirsin ji Seyda? Tamam. Tamam. Em Seyda pirsin inşallah. Tamam. Qarsêl benda me ya. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin? Eyvallah, qewet bi ji we re. Rehmet dê û bavê we Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra mezin. Eyvallah, sazî, teşekkür dikim. Min soriyeka me bû de, acaba insanekî münafık û yekî kafir dereca wan e kîja kîja daha zêde ye? Xelk ji kîja re hevaltî dike? Kafir û münafık dereca wan ne wisa? Erê erê eynî wisa. Mesela insanekî kafir û yekî münafık. Xelk ji kîja re hevaltî dike ona göre kîja re Tamam, kam pirsi seraya çi bêjê? Tamam, qewet. Baş emanetê Xwedê bim xêr û selamet bin inşallah. Serçava. Ev kredi kartîsê da tu dibû alışverişê pê dikin. Kesên tiyek jî tê kirin, hinek jê tê xwe dikirin. Hukmê vîna çi ye zola? Ana banka di navbeyna xwe yê qerf da û xwe yê eşya da Wek sîmsar e. Sîmsar kare ji her diya jî ucreta xwe bistîne. Mesela qerf dide yekî, mesela ji wî jî kare hinkî bistîne û ji xwe yê eşya jî kare bistîne. Yüzde bir, îkî, ûç jî heta kare bistîne. Wextê di wê daîreyê de be helal e jê re kare bistîne. Baş e sêda. Temaşevana me got ku mesela min nava hundirû de servekirî bê. Melayket kevine hundir û ne? Melayket kevin hundir. Mesela pîrek serqot be di hundir de kes wê nebîne, kare xwe serê xwe serqot bike. Dibê Hezretî Cebraîl hatiye mesela pîrekî pêxember serqot bîye neketiye hundir ew xasê bi Hezretî Cebraîl bîye melayket kevin hundir. Melayket kevine hundir û feqet sêda vê jî ez xulam ez dixwazim dîqeta we bikişînim. Te dî mesela îro hînga ku em bêjin bê wela hûn dikarin di hundir de serê xwe vekin. Tê mîzênê hêdî hêdî ev dirûnê. Di hundirû de vedikê ê mesela em bêjin belkî insan ne xerîb ji însanê tene hundirû weya dedikevê balkonê cila ew kî dikê weya hinek cîranê wa malê wan nêzîkî hevdû ne dibînin. Di her hal û karî de ev servekirina pîrekê welew di nava hundirû de jî bê ne muxalifê teqwa ye seyda. Ana muxalifê teqwa ye, muxalifê urfê ye, muxalifê adetê ye. Lakîn mesela ku îhtîyac çêbû kes wê nebîne kare xwe serqot bike ew jî ne daîm. Mesela kare xwe serqot bike lakîn urf û adetê me ew e ku serî girtî be, tesettürlî be. Baş e Seyda. Seyda. Temaşevanekî me gotibû deqebîna kafir û munafiqî de dereca wa çi ferq jev heye. Hani mirov dikarî yekî tercîh bike bê ji dere mesela ji kafirekî ji munafiqekî ez kafir gelo bineqênim an munafiq. An mirov îrada xwe ji her dika jî bike. Xweda dibê innel munafiqîne fî derkil esfelî minen nar. Belê. Munafiq di en dereka di en newala jêrê de di cehenemê de ne û munafiq zirara munafiqê jî ya kafirê bêtir e. Kafir beliyek way kafir e. Munafiq lakîn mesela zahirê xwe misliman nîşan dide batînen munafiq e. Munafiq du qism in. Nîfaqa îtîqadî heye, nîfaqa emelî heye. Nîfaqa emelî însan nabe kafir. Ema bi nîfaqa îtîqadî însan dibe kafir. Innel munafiqîne fî derkil esfelî minen nar Xweda dibê munafiq di en tebeqa dereka nawala jêrê di agirê de ne ji munafiqê îtîqadî re gotin. Munafiqê îtîqadî mesela dibê me îman bi Xwedê aniye û pê naniye. Îman pêxember aniye, pêxember nanîbûn. Îman me bi melaîketa û bi erkanê îmanê îslamê aniye û îman pê nanîbûn. Yanî ji vana bi yekî bi tenê jî îman nanîbûn. Mesela pêxemberê Xweda îman nanîbin ew munafiq in û mesela dihatin digotin em pêxember me îman aniye û Em li ser dînê te ne filan, ew minafiqê îtîqadî ne. Evana hanê ji kafira xerabtir in. Lakîn minafiqê emelî, mesela pêxemberê me dibê îza hedese kezebe we îza we'ede exlefe we îza tumîne xane. Wexta ku xeber bide derewa bike. Wexta ku emîn bê dîtin xiyanetê bike û wexta ku sozê xwe bide sozê xwe bi cî neyne ev ya minafiqê emelî ye. Ev ya hanê mesela pêxemberê me dibe û minafiqê xalis e heta ku yek ji wan heta ku wan terk neke. Lakin ev ya pê kafir nabe. Mesela bi soz sozê xwe cî neyne û mesela xeber bide derewa bike emîn xayîn bê dîtin emîn bê dîtin xayîntiyê bike û îtîqada wî temam be ev ya pê kafir nabe lakîn ew jî wesfê minafiqa tê de heye ev ya hanê ji kafira çêtir e. Sedem Sada wiha bi du heb telefonê me hene ji Batmanê. Alo. Alo. Bixêr hatin. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bixêr hatin. Beşte razî be Seyda. Kerem kin. Seyda sorikê min hebû. Kerem kin. Seyda li yekî me destî şikest hasar dîtiye Tixtor xwedîtî lê neke delal lê nerenî û hasar dîtiye destî wî dibê ez tazmînat vekim tazmînat vekiriye perê ku bisîne helal e jê re Seyda. Ka bi Seyda pirsin inşallah. Tamam qawit. Başa Xwedê şifa xêrê bişêne. Emanetê Xweda bi xêr û selam. Dîsa Batman benda me ye. Alo. Alo Batman. Batmanê. Weke Alo, selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Alo. Kerem ke bi xêr hatin. Ez deme destê Seyda, Seyda soriyek me heye. Kerem kin, kerem kin. Xwedê razî Seyda. Dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku hûn dengê me bikin. Seyda de di va memleketê me de berê ev tapo mabû zehf nebû. Dengê televizyonê bigire, dengê televizyonê bigire ji bo ku tu dengê me bike. Dengê televizyonê negirê em em je fêm nakin. Seyda dengê me hat. Erê erê dengê televizyonê bigire lê belê bi telefonê xeber da. Na na min girt Seyda. Tamam kerem ke. Seyda te di va memleketê me de berê ev zehf zehf tapo tune bûn de berê mer'eb hebûn. Êdî îro mesela tey beriya vêka 50 salî ev erdê henêkê di destê xelkê de destê ehlê gunda de ya. Êdî hinek îsanê êdî tê çin ji dewletê vî vî tapoya hinekê dirxin weke malê xîzînê bikerin. Eceba ev tiştê hinekê berê 50 salî destê zilam de ya. Û îro jî mesela vî sanê hinekê bi zilamekî ya jî wî tapoyê dixuribên ser navê xwe ev yê hat kevê boşiqê helal an haram a. Dekan pirsin, dekan pirsin Seyda. Ez tê min destê Seyda xwe ji razî bî. Xêr û selamet ve matê Xweda serçava ehle ve sehlen. Belê Seyda. Temaşevanê me got destê kurê min şikestiya me biriye doktor, doktor îhmal kiriye xweşik ew kî nekiriye ji ber wî qasî zerar dîtiye. Ku tazmînat dawasî li doktor vekê ji bo îhmala wî nake helal e. Doktor îhmal kiribe û wezîfa xwe nekiribe û vî lawikî zirar dîtibe destî wî seqet bûbe karin bistîne. Ji îhmala doktor zararek dîtibe dikare tazmînat bistîne. Baş sêda. Temaşevanê me dî jî dibê mesela zimanê berê em bêjin arsek destê min de heye ne tapoya te dî malê xizînê ye mextem waya malê mer'eye ku em dibêjin bê xwediya ema pê 40 sale 50 sale ez çêdikim Win jî pê dihisin win diçin vînakê ji xwe re win ji dewletê win tapoya wî derdixin. Ama mal di destê min de ye. Di vê duruma hanêkê de ev mal digihê xwediyê tapoyê de an Ana pêxemberê me dê men ehya erden meyten felehu fehuve lehu. Yekî ku erdkî meyît bêxwey natibe îhyakirin sax bike ew erd jê re tapo hebe tine be. Tapo vê paşê dewletê derxistiye. Tapo mesela 40 sal Erdkî destê yekî de be yaxud wî îhya kiribe yaxud wî kirîbe yaxud mesela bi hawakî ketibe destî yekî jê re hubbe kiribe û ê wî ye. Yekî here li ser xwe tapo bike heram e jê re. Tapo, tapo mesela îsbata ku vî erdê ê vî ye û tapo jî dewletê derxistiye ji bo ku ê kê ê kê ye ji bo îsbata wî ye. Îca yek here bi hîla Bi mesela bi oyina tapo çêke malê milkê yekî ku 20 sal e, 30 sal e, 40 sal e li ji xwe re ajotiye û ji xwe re îhya kiriye û ji xwe re mesela sax kiriye û here li ser xwe tapo bike jê re heram e. Pêxemberê me divê yekî ku bihostkî erdê yekî bi zulmen jê bistîne heta heft tebeq erdê Ew xweliya wî dikeve mîzana gunayê wî ê ku jê stendiye. Îcarê tapoy mesela dolimkî, du dolim û deh dolim tev xweliya wî bikeve gunayê wî, ne jê xelas dibe û ne herê. Belê Seydaj Denizlî temaşevanekî me lêviya me ye. Alo. Denizlî bi xêr hatin. Selamun aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Seydayê min êkêş mesela bêje kurê min ji eskeriyê bête ez ê pazekî şejî kime dikare jê bixwe an nikare jê bixwe. De ka min seyda pirsin. Tamam. Serçava emanetê Xweda. Hûn çi dibêjin ez xulam ji bo vê nakê? Ji bo bê kurê min nexweş ve baş be, kurê min ji eskeriyê were, kurê min ji seferê were, ez ê heywankî şer jê bikim nabe nezir. Sinnet e. Kare jê bixwe, kare bide zengîn e û kare bide feqîr e û kare tev jî bixwe. Lakîn ku bê li min nezir be ez ê heywankî şer jê bikim, li min ferz be, li min wacib be, li ser min lazim be ew nikare jê bixwe. Baş e Seyda. Pirsekî me yê dîtir ez xulam. Em bêjin ev mîrasa ku li gor qanûnê tê belakirin, ne li gor şerîetê. Mehkeme em bêjin hînga ku wek dimirê malê bav li nav zarwê wî de leva dike. Belê. Tu dî weke hev keç û kura hemiya weke hev dulê dike. Belê. Ev bi vî şeklî ew jî bixwin helal e an heram e? Ew heram e. Ê pîrek mesela Xwişk, Xwedê Teala bîza di mîrasê de para mêra du qatî ya pîreka daniye, para biraya du qatî ya xwişka ye. Xweda dibê yûsîkumullahu fî ewladîkum. Xwedê Teala di heqê ewladê we de wesiyet li we dike lîzzekerî mîslu hezil unseyeynî. Ji mêra re du qatî para pîreka ye. Xwedê Teala mesela gava lê me behs kir mesela mêrkî dimire 30 milyonî wî dimîne. Mesela 20 milyon ji mêr re dikeve, 10 milyon ji pîrekê re dikeve. Mêr diçe ji xwe re em bêjin her jî bekar bin. Diçe pîrekî dixwaze 10 milyon me hilmîsa wê de 10 milyon jî mesrefeyê dike qurişkî destî de namîne. Lakîn pîrek diçe dizewice qurişkî perê wê naçe û mesrefa wê bi tûnî xizmeta wê Mesela mêr dike ji ber wî Xwedê Teala bi edalet kiriyenê. Taksîma taksîma mehkemê heram. Taksîma mehkemê heram e. Para pîrekê mesela welew bidekî ji gere pîrek bide birayê xwe. Baş e Seyda Stenbolê li benda me ye. Alo. Alo dengê televizyonê bigirin xêra xwe. Bi girtiya dengê televizyonê. Ê merheba bi xêr hatin. Rehmet dê babê te Seyda Xwedê ji te razî be. Êwe jî inşallah. Kerem kin pirsa xwe bikin. Seyda malê xwe mesela mihov karê sak bidê zarokê xwe hinekî. Mesela tu bidê yekî û nedê hineka. Belê kam pirsin. Belê. Em pirs tamam. Belê. Baş şeva menê xweş emanetê Xuda bin. Haydi ser çavên emanet. Emanetê Xuda. Bingol bendamaya. Alo. Alo. Kerem kim xêratin? Nav xêrê de vê deste ramîsim xa apo. Xuda ji we raz bi kerem kim pirsa xwe bikin. Min got ez Diyarbekir im. Îja min îro çarşev li xwe kiriye birê min ez derim Diyarbekir birê wan ji min re hêrs dibin. Dibê çima tu çarşevê li xwe dikî? Çima te xwe qapat kiriye? Ez dibêm çima ew qarşî min dibin? Îja ez pir diqeherim xoce. Belê. Ez dibêm ez carna ji wan re hêrs dibim, carna birê xwe wan re ew dikim ez dibêm artıq ji we re qise nakim. Mir dibe ez wexta te dibînim ez dibêm qey şeytan te dibînim. Neuzûbillah. Ka em seyda pirsin sera we çi tewsiye bikê? İnşallah birayê we jî guhdarî bikin ew jî îstîfade bikin. İnşallah. Ê başa xwe emanetê Xwedê bi xêr û selamet be. Temaşevanê me got ez xulam, got bi saxîtî ku bav malekî xwe, malê xwe bide kurekî xwe. Mesela nedê wanê dît. Teqsîmekî xeyrî ew kî bikê hukmê vêna çi ye? Pêxemberê me dibê Xeyre ewlad karin îhtîrazê li vê bikin an nikarin. Karin bikin. Xwedê Teala dibê pêxemberê me dibê îttequllah fe'dîlû beyne ewladîkum. Ji Xweda bitirsin nabeyna ewladê xwe de bi edalet bikin. Wextê pir bide hinkî û nede hinkê wê ê nede kê heta sax be wê neyartiya ê ku pir dayê kê. Bê çima dawî neda min ê ava biratî ji biratiyê şîrîntir tişkî tune. Dibe sebebê ku nabeyna birayê de neyartî çêdibe. Pêxemberê me di zemanê xwe de pîrekî eshabîkî hebûye di pîrekî hebûne îja pîreka wî Kurkî wî jê hebûye, pîreka wî ya nû dibê tê herî, tê kolekî wê çaxê en malê qîmetlî kole bûne. Tê kolekî bidî kurê min û tê herî pêxember jî bikî şahid, pêxember ku şahidî bide ji bo ku yek jê dawe neke. Ev ya hanê dide kurê xwe û diçe ba pêxember dibê ya Resûlallah kurkî min heye min kolekî dayêkê û tu jî te jî dikim şahid ku kes lê dawe neke pêxemberê me dibê kurê te yê dinî jî hene dibê hene dibê te herekî kolekî daye wan dibê navla min nedaye wan pêxemberê Xweda dibê îttequllahe fe'dîlû beyne ewladîkum ji Xweda bitirsin nabeyna zarokê xwe de edaletê bikin ez şahidîkî bi zulm e min neke şahide ser zulmê ez şahidî nadim ew eshabî çewî koley ji kurê xwe distîne îcarê mesela Yekî ku di heyata xwe de mesela kurkî wî seqet be, kurkî wî dixweyîne mal tine tişkî bidê kê, mesela zêde bidê kê tişkî nabe. Lakîn wexta ku bimre mesela ê ku dayê kê û ê ku nedenê kê, ê ku nedanê kê karin ji viya bistînin. Û mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê wextê we hediye jî da ewladê xwe hediye jî Ferqê nekin nabeyna wan. Heta nabeyna kur û qîza jî mesela hinkî dibên tevî para mîrasê de para kura du qatî ya qîzka ye dibê di hediye de jî qîz jî wek kura ye. Hinkî dibên ew jî du qat e hinkî dibên wek wan e. Mesela ji bo xatirê ku neyartî di nabeyna ewlada de çênebe gere edalet çêbibe. Mesela birakî Jê zengîn be para xwe bide birayê xwe kare bidê kê. Wê û rê jê re heye. Ez para xwe ji te nastînim. Mesela xwişk e. Mesela qîz e. Para qîza pirî wan nadin wan. Qîz mesela mêrê wê zengîn be bêje ez para xwe ji we re nedibinî şermê de. Ez para xwe ji we re hibe dikim. Mesela kare hibe bike. Lakîn bistîne kare bistîne. Xwedê ji we razî be Seyda. Batman benda me ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Xwedê ji te razî be rehmet lê be te Seyda min got ez ê erebake nû bistînim. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ez li we guhdarî dikim kerem kin. Seyda min got ez ê ereba bistînim ya nû ser raporê. Ce perê min tam şixişmiş nabe. Erê. Alo. Xeber de xeber de em te guhdarî dikin. Em ê qert lêxin, qert lêxin û em ê wî bikine taksît. Go %1, %2 were ser qert ka ew ka ew çi ye? E ka em pirsin Seyda. E tamam. Yanî ka gunhê wî heye tune. Tamam, tamam em ê Seyda pirsin inşallah. Ya jî em karin lêxin ya jî nikarin lêxin. Tamam, ha te fêm kir em ê Seyda pirsin inşallah. Ser çava ma te Xweda. Şev baş hadi ser çava. Selamet. Diyarbakir Ergani. Alo. Em nedîtiya min xweşî tu bêji. Erxanî hûn bi xêr hatin, dengê televîzyonê bigirin, qer em ji hev fêm bikin. Kerem bikin. Alo. Bi xêr hatin, kerem bikin. Dengê dengê telefona we xweş nayê. Biya min nexweş e hocam. Belê, Xwedê selametiyê bidê. Di înanca yê tune yanî çerkîna bike nim ya xwe nake gune jê rayî ya tune ye. Diya we nexweş e, li mêj nakê. Ê nimêj nake û înanca yê bi tişta tune yî mesela me ra dê tu bi dua bi viya bi viya rihedî înanca yê tune bi toxtor moxtora şêxa dera. Erê. Dê dev jê berdim ya dê hadê şêxa. Tê dev jê ber dînan cayê tune yanî gune jê rayî tune ye. De kam se em jê re bipirsin înşallah ji seyda pirsi ka wê çi bêjî. Sorîkik min ê dijyeyî xocam. Kerem ke. Mera Yasînê bixwîne mesela mera çar pênc hewa ser ev bixwîne mera di her yekî de Fatihayê gişî bixwîne ya en son. Careke dî pirsa. Mesela mera carî derê Yasînê vedike mera çar pênc Yasîna li pê ev. Tamam. Mera di gişe de Fatihayê bixwîne yoksa di yekî so en son. Tamam em ê size de pirsin inşallah. Ey tamam emanetî. Emanetê Xweda bi xêr û selamet bin Xwedê selametiyê bide inşallah. Seyda temaşevanekî me got min çarşaf li xwe kiriye. Birayê min ku bi çav me dikevin dibêjin bên weke ku em çav şeytan bikevin û xwe ji me aciz dikin û ez jî aciz dibim. Yanî Seyda çi dibêje? Wala çarşev emrê Xweda ye. Yekî ku ji emrê Xweda acizî bike bila ji îmana xwe bitirse. Xweda dibê qul lil mu'minati yaghdudne min absarihine ve yahfazne furucehunne ve la yubdine zinetehunne illa ma zahire minha. Ji pîreka re bêje bira mesela çavê xwe ji nezara heram bigirin, ewletê xwe mihafize bikin û bira bedena xwe mihafize bikin, zîneta xwe dernexin derva û mesela pîrek ku xwe çarşev bike zîneta xwe digire li gorî emrê Xweda. Îca yekî ku here jê acizî bike ji emrê Xweda acizî bike Xweda mihafize bike. Yanî tewsiya we li vê xwîşka me çi ye? Bila sebir bike ez welam. Bila sebir bike. Bila dîsa xwî û biratiya xwe ew bi xwe muhafaza bike. Erê welew birayê wê pê re xeber nede, bira wî ji wan re xeber nede. Mesela wextê ket serê îşê wan çêbû wê here pirsa wan bike. Wextê lê nepirsîn bira ew jî go nede. Bila tewîz nede ji çarşefa xwe. Çarşefa xwe tewîz nede. Baş. Xwedê alîkar be înşallah. Xweda wa jî rehmê bixe qelbê wan nakê de jî. Yani îsê de tiştekî xerîb e. Îro ev xwîşka hanêkê, xwîşkeke mirov ku xwe binuximînê, aslında namûsa aîla xwe jî muhafaza dike. Namûsa birayê xwe jî muhafaza dike. Yani here vücuda xwe tezîb bike, nîşanê xelqê bide, divê em bi xweşa wan tê. Belkî ew xwe aciz Ev ye deyûstiyê, bêxîretiyê. Xwedê muhafaza bike înşallah. Belê Seyda, temaşevanê me got ez dixwazim erebekekî ser raporê ez ê bistînim, lê belê perê min têra min nakin ez ê qert lê bixim. Gava ku qert lê dixê tiştek mesela %1 2 weke beriya vê ava gotî tê serê halîle Seyda çi dibêje? Ana ku erebê bazar bike û li hev bikin û hê here qert lê xe û pere zêde were serê ne cayîz e. Lakin ku ji ewil da qert lê xe û mesela fiyeta erebê bi qert li gorî deyne biha be zirar nake. Baş e Seyda. Pirsekî dîtirî temaşevanê me got diya min nexweş e. Û werhasil bêhna wê jî ji nexweşiyê teng bûye. Yanî gam tiştekî din baweriya wê jî tune em ji bo şêxa û ziyareta û dua û di va xusûsa de halê wê nake ev e yanî Seyda diya me pê gunehkar dibê nabê. Diya wê baweriya wê bi şêxa tune be bi ziyaretiya tune be zirar nake. Lakîn limêj neke, limêj emrê Xweda ye, ferz e, baweriya wê bi limêjê tune be, îşê wê zor e. Ê ev ku baweriya wê pê meqsed nekirina wê limêjê ku mesela ji bêhişîtî bê, tedî ji wê nexweşiyê bêhiş zirar nake. Lakîn ku hişê wê li serê wê be û ez limêjê bawer nakim, limêj ne ferz e, limêj li serê însanan tune, ev ya eqîde ye ne. Îja nizanim çawa. Yani ku hişê wê tune bê va tişta bêjê ya özellikle ji bo li mêjê ev pê gunehkar dibe. Lê belê ya şêxa û ziyareta falan pê gunehkar nabe. Yani şêx hoca ki gam nîna. Baş xwedê şifa xêr bişir û ya û Yasîn dibe mesela em çend heb Yasîna dixwînin serê her Yasînekî ma lazim em Fatihê bixwînin an ne lazim e? Na ne lazim e di her Yasînkî de û Fatihê bixwînin. Yasîn çav xweyne min. Sila zuwa me hatine dawiya bernama xwe. Em bernama xwe dîsa bigirin. Sada we jî hebe. Em weke her car temaşevanê hêja em weke her car dîsa bernama xwe inşallah teala em bi dua digirin. Ya Rabbi tu heqiyê bi heqî nîşanî me bixê. Tu me bixê tabi'ê heqiyê. Batil batil nîşanî me bikê. Hifza me ji her batilî bikê. Her tiştê batil ya Rabbî tu me jê dûr bikê. Ya Rabbî tu li nesla me werê rehmê, tu zarokê me salih bikê, tu aîlê me muhafaze bikê. Tu huzûr û xweşiyê bêxê nava mala me, nava ehlê me, navê aîla me, nava musulmana ya Rabbî. Ya Rabbî nexweşê musulmana tu sihet û afiyetê bidê wa. Ê ku tu tengayiyê de ne tu ferahiyê bi ser wan nake Rabbînê. Ya Rabbî xususen alema Îslamê ku îro di tengayiyê de ne, tu vê tengaya hanêke ser alema Îslamê rak bikê. Tu xelqê Xezzeyê azad bikê, Qudsa pîroz azad bikê ya Rabbî. Birayê me yê ku îro kafir zulmê li wa dikin, neheqiyê li wa dikin, weke Îranê, weke Yemenê, weke Lubnanê, weke Filistînê, weke her derê dinyayê, weke Afrîka. Ya Rabbî tu li hemiya werê rehmê. Tu van kafirê hanêkê qehr û perîşan bikê. Ya Rabbî tu quweta kafira, xusûsen Îsraîl, Amerîka ê ku alîkariya wan nake dikin. Ya Rabbî tu quwetê wan nake bipişkilênê bi quweta xwe ya Rabbî, bi izzeta xwe ya Rabbî, bi ordiyê xwe ya Rabbî ku xasê bi te ve ne tu wa perîşan bikê, tu hezîmetê bêxê nava wan. Ya Rabbî tu wa bi hev bêxê. Ya Rabbî tu sîlahê wan nake li wa bizîvirênê. Ya Rabbî tu tirsê bêxê qelbê wan nake de. Ya Rabbî tu Neyartiyê bêxê nava wana kide. Ya Rabbî tu neyartiya wa bi hevdû bike. Tu musulmana ji şerê wana muhafaza bike. Tu musulmana muhafaza bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu temamê birayê me yê musulman ku îro di halê harbê de ne bi kafira re. Tu musulmana muzafer bike ya Rabbî. Tu kafira zelîl bike, perîşan bike. Xaseten ehlê Xezzeyê ku îro birçî ne. Ji bo ku gezek nan bistînin û di wan Li wan dera de destê wa de hê nana kî neketiye destê wa û têne şehîdkirin, birçî têne şehîdkirin, tî têne şehîdkirin. Ya Rabbî tu li wa werê rehmê, Ya Rabbî tu li wa werê rehmê. Ya Rabbî tu me bixî alîkar ji wa re, bi duayê me, bi alîkariyê me, bi maddî, manewî tu me bixî heval ji wa re, tu me bixî alîkar ji wa re. Ya Rabbî tu yekîtiya musulmana çêbikî, tu izzeta musulmana zêde bikî. Bi îro çawa kafir ji her awayî ve bi hev re ne, alîkara hevdû de ne, bi hewara hevdû ve diçin. Ya Rabbî tu temamê tefrîqa ji nava me rakî, tefrîqê mezhebî, tefrîqê irqî, tefrîqê siyasî tu ji nav me rakî, tu me jî bêxî alîkar ji hevdû re û bi vî şeklê hanêkê tu me hemiya ezîz bikî, bi quwet bikî, ji şerrê zalima tu me muhafaze bikî. Wa axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من خير وخشية حتى برنامج كريتري خدای تعالى وتفدا محافظة بكي.